Kenyero gia Kimai Bomachoge chache nigo gekumurira homo kansoro mutangani Bomachoge ngima Elimere Kinchaga Nyatigo anya Kenyero benseme yo nigo bamukwana nchaga buna ayomo bwabaruti abatangani ritongo lia Bomachoge abairwete hasokwe kibuno Bomachoge nkonyorare gwekwerwanira asokwe kibuna nkonyorare enengo igare ngomurai asimiaka ya kurumage omurikito Gilbert Kopi Norbotirwa Senchira yobekira Nime ase Kenyero kia Kimai ime ya Bomachoge bwa chache ase abamenyi be Kenyero ya Kimai banyarakoa bakubokera ogosira ko mugaka oyo mogotebekano kabeire omuchifu bweri tongo ase chinga kityamagera boyigo kumete ase nga kiyobora iburi obukoro nche nkoro kwa Zakari Onduso Nyamatali aka Olympic mo director w'igi school cyo Olympic Group of Schools naende umurwana rwekero cyo bajumbe cyaba Bomachoge chache iga atobwate uzuni anene sengente twasirire tata mugaka Elimere Kinchaga Nyatigo councillor umukoro okolete kebindi gya 1978 79 paka 82 ba kwalta warayo buya no babo Stephanie Anyeni engakieyo kebindi kyo mugaka Moi naende kubele mugaka oyo orendire society asama tukamange okorire gasengia nandi orari rotimokire muno morisia igonkorera tore mune Kenyero kia Kimai Bomachoge Busi na Kenya ngima ekoro mugaka oyo ne legend Kenyero gia Kimai nigo kumunyura Nyatigo muno yo mobwa bali abarayi banyako bagokonyoro gongoroiga esengijo nigatenelete constituency ngima ya Bomachoge bwa chache agaswa mangana siasa asa mangana engakiri bali koroka ba councillor daro na nduna ba onchuru bakayo ka mangana amalita mao bona chinga kichiga boletie ekero kya Bomachoge chache ngima kurwa ibencho kurunyangweta aribunega igete paka mati misesi bona chinga kichikera basi na taba aba rwani bae barenga abange akanyara ko bokubwa ekemanyirikia ya bwate ni ga bwate ekemanyirikie mesa ekera tuare ko kona gotara sengeje chikura inche nare ko mubugo dia tuare ko genda kamesa gake ga roseti na ukwa karenge ekemanyirikia nigo bamotebire muno yo mobwa baria obeire kyokeriekia okiase abantu tari asensemo ya Kimai yoka kurenda asensemo ya Bomachoge bwa chache chaga amaene kurubo mubwa egwensi paka munare gasera igare ko konya abantu nchaga n'umuntu utatagete bitina igara goteba nje no morosia chikabati timbuati kabati ndagachire bitina orosirie abantu abange orosirie abarayi abange naende munatimoka yatimoka asamasikania manene nande narwanire togembo yoito mono asengenje yoko korange egenderere egenderete nande yabeire town mpaka gwikerega muna twatebirega njaga gakobeke gori gisini obeke nene obekeke onsiga uko bari kuchina abantu onstari kuvokera ngaki abana anji abantu bansi erina bete kiorokererie kiekera kori gukore ari gukore mirimo tari ne tonde bakomentare igare ngo mu councillor se eward ya Bomachoge chache yire boniga Bomachoge chache constituency kali ngo councillor for 5 years mwako rwadre for some time lakini bono matuka negete yasa omorangi otoko bakerambye mono sana libache ko tubakera pole bo batebire niko bagucha guchamo tari ase okocengera ogosira kwae kurende gucengera obuibwae okonya abantu bensemo ya Kimai nabo Bomachoge kunyora chinga kina bo igo bosemia bo kunyara ko bakwenyorere bitoki byo gukinia nararenge kurwa sensemo ya Kimai ime ya Bomachoge bwa chache e country ya Kisii ngorbo tegete mabali tane Gilbert Kobi.